Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Vajtswv xaiv koj hu koj xa txoj moo zoo, koj xaiv xa txoj moo zoo tuaj rau peb Hmoob. Koj tso txhua yam hauv koj lub neej tseg cia, rau qhov koj hlub peb Hmoob txoj sia. Peb Hmoob nyob puag saum rooj los koj tuaj nrhiav, cov kev cawm dim ntawm Tswv Yexus tuaj qhia. Txom nyem npaum twg los koj ua ib siab tis, kom peb Hmoob tau txoj sia ib txhis. Vajtswv twb suav koj tej txiaj ntsig, Vajtswv twb khawb koj tej nqe zog, Vajtswv twb npaj koj lub mob tau hnub uas koj mus txog. Koj hais lus moo tsis ntau ntawd ua moo tug, txhais Vajluskub sau phau nkaus rau peb hu. Muaj peb cov ntseeg yog koj xub ua tus rhawv, vim Hmoob yeej nyob hauv koj lub plawv. Hnub no Vajtswv coj koj mus nrog nws nyob, koj yog tus xa moo zoo tus uas peb nco. Hnub no peb tuaj ua koj ib lo lus tsaug, saib koj sawv kev nrog Vajtswv sau. Vajtswv twb suav koj tej txiaj ntsig, Vajtswv twb khawb koj tej nqe zog, Vajtswv twb npaj koj lub mob tau hnub uas koj mus txog. Vajtswv twb suav koj tej txiaj ntsig, Vajtswv twb khawb koj tej nqe zog, Vajtswv twb npaj koj lub mob tau hnub uas koj mus txog. Ntawm nws txhais Vajtswv twb suav koj tej txiaj ntsig, Vajtswv twb khawb koj tej nqe zog, Vajtswv twb npaj koj lub mob tau hnub uas koj mus txog. Nyob zoo peb tsoom ntseeg sawv daws. Zoo siab ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm hnub no uas Vajtswv pub rau peb muaj lub sij hawm tau tuaj sib txhawb dag txhawb zog, los yog tau tuaj kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Es ua Vajtswv tsaug thiab zoo siab txais tos peb sawv daws uas tau pub lub sij hawm txav tuaj nrog peb sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Es kuv muaj kev cia siab tias Vajtswv txoj lus yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog thiab. Peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm ces peb yeej yuav tsum tau kawm paub Vajtswv tej lus, los yog yuav tau nkag siab txog Vajtswv tej lus qhia peb ntawm kev ua neeg, es peb thiaj li yuav paub ua peb lub neej zoo li cas kom thiaj li haum Vajtswv siab thiab ua tau peb lub neej loj hlob ntawm peb txoj kev ntseeg Vajtswv. Es Vajtswv txoj lus ces peb yuav tsis tu ncua Vajtswv txoj lus. Yog peb tu ncua Vajtswv txoj lus thiab peb tsis nyeem los yog tias peb tsis muaj kev kawm paub txog Vajtswv tej lus qhia peb ces peb lub neej nyob nrug deb ntawm Vajtswv kawg nkaus li peb tsoom sawv daws. Tsis hais koj thiab kuv peb sawv daws los zoo ib yam nkaus li ntawd thiab. Es peb yuav tsum ua lub neej niaj hnub nrog nraim Vajtswv sib raug zoo los ntawm kev thov Vajtswv, los ntawm kev nyeem Vajtswv txoj lus, los ntawm kev kawm paub txog Vajtswv tej lus qhia peb kom peb thiaj yuav to taub thiab nkag siab txog Vajtswv tej lus qhia peb, es peb thiaj yuav paub ua lub neej nyob ze rau ntawm Vajtswv thiab. Peb ua dab tsi los peb thiaj li yuav vam meej rau peb lub neej, rau peb txoj hauv kev, es peb thiaj yuav muaj txoj kev kaj siab, peb thiaj yuav tsis nyuaj siab, tsis ua xyem xyav rau Vajtswv tias, o, cas Vajtswv nyob deb luaj ntawm kuv li, zoo li kuv nyob deb ntawm Vajtswv kawg li. Es qhov no yog ib qho tseeb uas yeej txeev ntsib txeev muaj nyob rau hauv yus lub neej lawm es yus thiaj li paub hais li ntawd. Es txawm yog peb los ib yam nkaus li ntawd thiab. Peb ua neej nyob ze Vajtswv ces zoo li peb tsis txaj muag rau Vajtswv thiab peb ua dab tsi los zoo li peb tau txais koob hmoov. Ho yog peb ua neej nyob deb rau Vajtswv no ces zoo li peb ua dab tsi los nkaus li nws nyuaj rau peb thiab peb ua dab tsi los nkaus peb tsis pom Vajtswv yuav foom koob hmoov li cas pub rau peb li thiab. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus hnub no uas yuav txhawb peb lub zog los yog yuav tham qhia peb los yog yuav sib cog kawm ua ke, uas kuv yuav coj tuaj rau peb saib nyob rau ntawm phau ntawv Malakaus. Yog koj muaj Vajtswv txoj lus no ces peb los sib cog nyeem me ntsis ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Malakaus tshooj 11, nqe 22 mus txog rau nqe 26 qhov ntawd, peb yuav los sib cog kawm me ntsis txog qhov ntawd ua ke. Es ua ntej kuv yuav coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus qhov ntawd no ces kuv xav coj peb los koom siab ua ke, peb thov Vajtswv, peb mam los nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb mam los sib cog saib ua ke. Es peb sawv daws koom siab. Txiv Vajtswv ntuj, Tswv Yexus, peb sawv daws thov txhawb nqa qhuas koj thiab ua koj tsaug. Es Vajtswv, koj txoj lus tshwj xeeb peb yuav los sib cog kawm hnub no. Es Vajtswv, me yog tus kheej peb sawv daws yog neeg txog neeg txhaum xwb, thov koj zam tej kev txhaum thiab pab rau peb kom peb yuav txawj lub neej haum koj siab thiab thov tus Tswv koj tus Ntsuj Plig nrog nraim peb thiab qhia peb kom peb txawj lub neej nyob ze rau ntawm koj. Tshwj xeeb yog koj txoj lus hnub no yuav kawm, tus Tswv thov koj tus Ntsuj Plig yog tus muaj feem coj peb txoj hau kev thiab qhib peb lub siab, tsis hais me yog tus uas coj peb kawm los yog peb cov uas tau mloog, kom peb tau txais koj txoj lus tseeb coj los txhawb peb lub dag lub zog, txhawb peb lub neej, kom peb lub neej yuav loj hlob rau ntawm koj thiab ua tau lub neej haum koj siab xwb. Es Vajtswv thov koj rhuav tshem dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim kom txav deb ntawm peb sawv daws, tsis pub muaj feem muaj cai uas yuav los tawm tsam thiab yuav los ua kev nyuaj siab ntxhov plawv, ua teeb meem, ua mob ua nkeeg, ntau yam ntau tsav tsis zoo rau peb. Es Vajtswv muab peb sawv daws tso rau ntawm koj thiab peb tab yog thov ntawm txoj kev muaj yeej, ntawm txoj kev ntseeg hauv Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Mas peb tsoom sawv daws, kuv yuav coj peb los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Malakaus tshooj 11, nqe 22 mus txog rau nqe 26 qhov ntawd. Uas Vajtswv txoj lus qhov no kuv rau lub npe hais tias thov ntawm kev ruaj siab thiab zam txim los ntawm kev hlub. Es ua ntej peb yuav los saib txog zaj no ces peb los nyeem seb Vajtswv txoj lus qhov no ho yuav hais li cas rau peb. Uas kuv coj peb nyeem me ntsis ua ke, peb mam los kawm ntawm nqe 22 mus txog 26 uas tau hais li no hais tias, Yexus teb lawv hais tias, Yog nej ntseeg Vajtswv tiag, kuv qhia tseeb rau nej hais tias yog nej hais rau lub roob no kom txav mus rau hauv hiav txwv, lub roob no yeej yuav txav mus. Tiam sis nej yuav tsum ntseeg hais tias yuav muaj raws li nej hais ces yeej yuav muaj raws li ntawd tiag. Twb yog vim li ntawd kuv thiaj hais rau nej hais tias, thaum nej thov Vajtswv pub ib yam dab tsi rau nej, nej yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv twb pub yam ntawd rau nej lawm, nej thiaj yuav tau yam uas nej thov. Thaum nej sawv ntsug thov Vajtswv, nej yuav tsum zam txim rau tus uas ua txhaum rau nej lawm. Yog nej ua li ntawd, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej thiaj yuav zam nej lub txim. Yog nej tsis zam txim rau lwm tus, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav tsis zam txim rau nej thiab. Mas Vajtswv txoj lus uas peb tau nyeem dhau los, nws yeej tau hais meej meej los yog qhia meej meej rau peb lawm hais txog txoj kev ntseeg thiab kev zam txim rau yam uas yus yuav tau txais ntawm yam yus thov. Es peb twb tau nyeem dhau los lawm uas zaj no kuv rau lub npe hais tias thov ntawm kev ruaj siab thiab zam txim los ntawm kev hlub. Mas peb tsoom sawv daws, qhov no qhia rau peb paub qhov ib hais tias thaum peb thov peb yuav tau muaj kev ntseeg hauv Vajtswv es peb thiaj yuav tau yam peb thov ntawd. Kev ntseeg yog yam uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb kev thov Vajtswv. Peb yuav tau txais los ntawm peb txoj kev ntseeg. Yog peb saib Vajtswv txoj lus hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv Malakaus, Lukas, Yauhas, uas peb tau pom muaj ntau tus tib neeg uas tau thov tus Tswv Yexus pab los ntawm lawv txoj kev ntseeg, lawv tau txais tag nrho los ntawm lawv txoj kev ntseeg hais tias Tswv Yexus yeej pab lawv. Tsis hais tus poj niam uas raug mob uas khoov duav los tau ntev thiab tus poj niam uas coj khaub ncaws los tau ntau xyoo, tsis hais tus uas qaug dab peg, tsis hais tus uas mob ruas, tsis hais tus uas raug mob yam twg los yog tus uas twb tuag lawm los lawv thov Tswv Yexus pab los ntawm txoj kev ntseeg, ces lawv yeej zoo mob thiab lawv yeej sawv tau tag nrho li lawm. Lawv yeej zoo tag li lawm yog los ntawm txoj kev ntseeg xwb. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhov no thiaj qhia rau peb hais tias peb yuav tsum thov Vajtswv los hauv txoj kev ntseeg Vajtswv. Qhov thib ob, yam uas peb thov ntawd ntseeg tias peb twb tau txais lawm. Mas thaum peb thov lawm peb yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv twb pub rau peb es peb yeej tau txais yam uas peb thov ntawm Vajtswv lawm, es peb muaj kev ntseeg li ntawd, ces peb yuav tau txais yam ntawd thiab. Tej uas peb thov ntawd, tsis hais kev mob kev nkeeg, tsis hais teeb meem, tsis hais dab tsi los xij peem, peb yuav tau txais ntawm Vajtswv, es Vajtswv yuav pab rau peb thiab yuav pub rau peb thiab Vajtswv yuav teb peb. Es peb cia siab rau Vajtswv, kuv ntseeg hais tias Vajtswv yuav pub tiag tiag rau peb. Qhov thib peb tuaj, thaum peb thov peb yuav tsum zam txim rau tus uas ua txhaum rau peb. Qhov no yog raws li Vajtswv lub siab nyiam los yog raws li Vajtswv tej lus tau qhia tseg rau peb. Yog li ntawd qhov no yog qhov taw qhia rau peb paub txog ntawm yam uas peb yuav kawm no. Es zaj kuv yuav coj peb kawm no nws muaj peb lub ntsiab lus uas kuv yuav coj los rau peb kawm txog qhov no. Uas qhov ib kuv yuav coj peb los kawm yog hais txog muaj lub siab uas xyem xyav. Vim li cas Vajtswv txoj lus qhov no ho yuav qhia rau peb li no peb tsoom sawv daws? Rau qhov tias peb muaj ntau leej tsis muaj kev ntseeg, yog ntawd Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia rau peb paub txog ntawm zaj uas peb yuav kawm qhov no thiab. Uas ntawm qhov peb yuav kawm no qhov ib tau qhia txog hais tias muaj lub siab uas xyem xyav los yog hais tias tus uas muaj lub siab uas xyem xyav tus ntawd yuav zoo li cas. Uas Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yakaunpaus tshooj 1 peb saib ntawm nqe 6 txog nqe 8 qhov ntawd uas qhia rau peb li no hais tias, tiam sis thaum nej thov Vajtswv nej yuav tsum ntseeg tsis txhob ua xyem xyav. Tus uas ua xyem xyav tus ntawd zoo ib yam li tej dej hiav txwv uas cua ntsawj ntas mus ntas los. Tus uas zoo li ntawd nws tsis txhob xav hais tias nws yuav tau ib yam dab tsi ntawm Vajtswv li, rau qhov nws lub siab ywj fab ywj fwj, nws yuav ua yam twg los ua tsis tsheej. Yog li ntawd Vajtswv tsis xav kom peb cov uas thov Vajtswv, peb yuav muaj lub siab ua xyem xyav rau Vajtswv tias ab xyov puas tau, xyov Vajtswv puas pub, lossis twb tsis muaj kev ntseeg li. Yog peb ua li ntawd ces Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia tias tus ntawd nws yuav tsis tau yam uas nws thov ntawd, rau qhov nws lub siab tsis tus thiab nws tsis muaj kev cia siab rau Vajtswv, tsis muaj kev ntseeg rau hauv Vajtswv, ces nws yuav tsis tau. Es tus zoo li ntawd ces nws lub siab los yog nws tus kheej zoo li dej ntas mus ntas los xwb. Qhov ob, nws yog tus neeg uas muaj ob lub siab tsis ruaj rau yam uas nws tab tom ua. Yog peb muaj ob lub siab tsis ruaj rau yam uas peb ua ntawd los yog tej hauj lwm uas peb ua peb thov Vajtswv pab ntawd no ces peb yuav tsis tau txais ib yam nkaus li ntawd thiab. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Mathais tshooj 14 uas yog ntawm nqe 28 txog 31 qhov ntawd uas peb pom tau uas yuav hais txog Petus, uas hais li no hais tias, Petus hais tias, Tus Tswv, yog hais tias yog koj tiag, thov koj hais kom kuv mus tau saum nplaim dej tuaj cuag koj. Yexus teb hais tias, Cia li tuaj. Petus txawm tawm hauv lub nkoj mus ko taw saum nplaim dej mus cuag Yexus. Tiam sis thaum Petus pom cua ntsawj hlob hlob, nws ntshai kawg li, ces nws txawm tog zog rau hauv dej. Nws hu nrov nrov hais tias, Tus Tswv, thov koj pab kuv! Tam sim ntawd Yexus txawm cev tes loo mus tuav nkaus Petus thiab hais tias, Ua li cas koj kev ntseeg yuav tsawg ua luaj? Ua li cas koj tsis cia siab? Mas qhov no qhia rau peb paub tias tus uas tsis muaj kev ntseeg, tus ntawd yuav tsis tau txais dab tsi ntawm Vajtswv. rau qhov nws tsis muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv los yog rau yam uas nws tab tom ua ntawd zoo ib yam li Petus. Uas peb yuav mus cuag Vajtswv los yog ib yam dab tsi uas peb yuav cheem tsum Vajtswv pab peb los yog yuav ua kom peb mus tau rau ntawm Vajtswv no ces peb yuav tsum muaj kev cia siab rau Vajtswv yam uas peb thov ntawd, mas peb thiaj yuav mus cuag tau Vajtswv thiab yam peb thov ntawd peb thiaj yuav tau txais los ntawm Vajtswv. Ho yog tias peb lub siab ua xyav xyav ces peb yuav plam, yog peb yuav poob yuav tog zoo ib yam li Petus uas plam thiab poob tog ntawd vim peb ntshai lwm yam heev dua li qhov uas peb cia siab rau Tswv Yexus lawm. Peb ntseeg tsis tau tias Tswv Yexus yuav pab tau peb, yuav coj tau peb. Qhov thib ob qhia rau peb tias tsis zam txim rau tus uas txhaum rau yus. Yog peb thov Vajtswv tsis muaj kev zam txim ces peb yuav tsis tau txais los ntawm Vajtswv ib yam nkaus li ntawd thiab. Yog peb tsis zam txim rau tus uas txhaum rau peb ces Vajtswv yuav tsis zam txim rau peb ib yam nkaus thiab. Uas Vajtswv txoj lus tau hais ntawm phau ntawv Malakaus tshooj 11 nqe 26 qhov no: Yog nej tsis zam txim rau lwm tus, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav tsis zam txim rau nej thiab. Thiab ntawm Mathais tshooj 6 nqe 15 qhov no hais no thiab hais tias, tiam sis yog nej zam txim rau lwm tus, nej Leej Txiv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav zam txim rau nej thiab. Thiab ntawm tshooj 18 nqe 35 ntawm Mathais uas hais no ntxiv hais tias, Yexus xaus lus hais tias, yog nej ib leeg tsis zam txim rau ib leeg, kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav ua ib yam nkaus li ntawd rau nej thiab. Yog li ntawd qhov no qhia tau rau peb paub tias yog peb tsis zam txim rau lwm tus uas ua txhaum rau peb ces Vajtswv yuav tsis zam txim rau peb. Thiab qhia ntxiv rau peb paub ntxiv ntawm qhov ob tias Vajtswv yuav tsis mloog tus neeg txhaum tej lus thov. Yog peb saib ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 9 nqe 31 qhov ntawd uas hais no hais tias, peb yeej paub hais tias Vajtswv yeej mloog cov neeg txhaum tej lus, nws tsuas mloog cov neeg uas hwm nws thiab ua raws li nws tej lus xwb. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub tias Vajtswv yuav tsis mloog tus neeg txhaum tej lus thov. Es yog peb tseem yog neeg txhaum, peb tseem tsis tau zam txim rau lwm tus no ces Vajtswv yeej yuav tsis mloog peb tej lus thov. Raws li Vajtswv txoj lus qhov no yeej tau qhia meej tias peb paub hais tias Vajtswv tsis mloog cov neeg txhaum tej lus thov. Tus uas nws yuav mloog tej lus thov, tus ntawd tsuas yog tus uas mloog nws xwb thiab hwm thiab ua raws li nws tej lus. Mas ntawm nqe 31 no nws yeej hais kiag ob qho meej meej hais tias tus nws tsis mloog yog tus ua cas, tus nws mloog yog tus uas zoo li cas. Yog li ntawd nws yeej hais meej meej li no rau peb tau paub. Es yog li ntawd kom peb paub tias yog peb tseem yog neeg txhaum, peb tseem tsis tau zam txim rau lwm tus ces Vajtswv yuav tsis teb peb, rau qhov Vajtswv yuav tsis zam txim rau peb los ntawm qhov Vajtswv yuav teb peb thiab. Qhov thib peb tuaj yog qhov kawg uas qhia rau peb paub hais tias tus kov txwv uas yog ntawm kev thov Vajtswv uas Vajtswv yuav teb zoo li cas. Uas ntawm qhov thib peb qhov ib no hais tias ntxuav peb txhais tes thiab peb lub siab ntawm peb tus kheej kom dawb huv. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yakaunpaus tshooj 4 nqe 8 qhov ntawd uas hais no hais tias, nej cia li los nyob ze Vajtswv, Vajtswv thiaj los nyob ze nej cov neeg txhaum. Nej yuav tsum ntxuav nej tej tes kom huv, cov neeg siab phem, nej yuav tsum tu nej lub siab kom zoo. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhov no yeej qhia meej rau peb hais tias peb yuav tsum ntxuav peb txhais tes kom huv, yog los ntawm peb tes dej num. Peb yuav tsum ntxuav peb lub siab kom dawb huv, vim rau qhov tias peb lub siab yog lub uas coj peb txhais tes ua los yog peb lub siab yog lub uas khoo peb. Yog peb lub siab tsis dawb huv, peb lub siab puv npo tej kev txhaum xwb ces Vajtswv yuav tsis mloog peb tej lus thov yog peb tsis muaj lub siab dawb huv tiag tiag. Es peb tsis kho peb lub siab kom dawb huv kom zoo tiag tiag, Vajtswv yuav tsis teb peb. Tab sis yog peb kho peb lub siab dawb huv lawm, peb thiaj yuav tau txais Vajtswv tej lus teb peb. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yuav teb peb los ntawm qhov uas peb ntxuav peb txhais tes kom dawb huv thiab ntxuav peb lub siab kom dawb huv, es Vajtswv yuav teb peb los ntawm peb lub neej lub siab kev ua neej ntag. Qhov thib ob uas Vajtswv yuav teb thiab yuav mloog peb los ntawm qhov uas peb mloog Vajtswv thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, Vajtswv thiaj li yuav mloog peb los yog Vajtswv thiaj yuav mloog tus ntawd. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 9 nqe 3 qhov ntawd uas hais no hais tias, Yexus teb hais tias, qhov uas nws dig muag li no tsis yog vim nws tej kev txhaum lossis vim nws niam nws txiv tej kev txhaum, nws dig muag kom sawv daws pom Vajtswv lub hwj chim xwb. Yog li ntawd txawm hais tias peb yuav zoo li cas los peb mloog Vajtswv lus thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, es tej uas peb muaj nyob rau hauv peb lub neej los yog tej uas peb ntsib nyob rau hauv peb lub neej, tej kev txom nyem los yog tej uas zoo li cas, tsis hais peb ib txwm muaj lub neej txom nyem los yog muaj lub teeb meem hauv lub neej, los yog peb nyuam qhuav ntsib los yog nyuam qhuav muaj xwb los xij peem, yog peb mloog Vajtswv lus thiab peb ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, kom peb paub tias Vajtswv muaj hom phiaj rau peb. Vajtswv yuav mloog peb thiab Vajtswv yuav teb peb. Vajtswv yuav pub kom yam peb ntsib ntawd ua rau Vajtswv tau koob meej thiab peb tau koob hmoov ntawm Vajtswv ntag. Yog tias peb mloog Vajtswv lus thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Es yog li ntawd qhov no qhia txog kev mloog Vajtswv lus es cia siab rau Vajtswv los ntawm peb lub neej. Qhov thib peb tuaj yog kev zam txim. Peb yuav tau zam txim rau tus uas txhaum rau peb los ntawm kev hlub. Peb saib ntxiv ntawm phau ntawv Malakaus tshooj 11 nqe 25, uas peb twb tau saib me ntsis los yog nyeem me ntsis dhau los thiab uas hais ntxiv no hais tias, thaum nej sawv ntsug thov Vajtswv, nej yuav tsum zam txim rau tus uas ua txhaum rau nej lawm. Yog nej ua li ntawd, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej thiaj yuav zam txim rau nej. Thiab ntawm Mathais tshooj 6 nqe 14 uas hais li no hais tias, yog nej zam txim rau tus uas txhaum rau nej lawm, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej thiaj yuav zam txim rau nej. Thiab ntxiv ntawm Efexus tshooj 4 nqe 32 thiab uas hais tias, nej yuav tsum ua siab dawb siab zoo ib tug hlub ib tug thiab ib tug zam txim rau ib tug, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau nej cov uas ntseeg Yexus Khetos lawm. Thiab ntawm phau ntawv Kaulauxais tshooj 3 nqe 13 uas hais li no hais tias, nej ib tug yuav tsum pab ib tug, yog nej cov muaj ib tug ua txhaum rau ib tug, nej ib tug yuav tsum zam txim rau ib tug ib yam li Vajtswv twb zam txim rau nej lawm. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no qhia meej rau peb hais tias peb yuav tsum zam txim rau lwm tus, Vajtswv thiaj yuav zam txim rau peb. Ntawm Malakaus thiab Mathais, ntawm Efexus thiab ntawm phau ntawv Kaulauxais tau qhia tias kom peb yuav tsum zam txim los ntawm txoj kev hlub, thiab peb ib tug yuav tsum pab ib tug, yog ib tug ua txhaum rau ib tug los ib tug tau zam txim rau ib tug, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau peb cov uas nyob hauv Yexus Khetos lawm. Es yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia txog kev zam txim. Yog peb zam txim li ntawd, Vajtswv yuav zam txim rau peb. Ces yam uas peb tab thiab thov ntawm Vajtswv, peb yuav tau txais ntawm Vajtswv. Vajtswv yuav pub rau peb los ntawm qhov uas peb mloog Vajtswv lus es peb ua li Vajtswv tej lus qhia, es peb zam txim rau lawv, ces Vajtswv yuav zam txim, Vajtswv yuav pub rau peb. Es Vajtswv txoj lus qhov no yog qhia meej meej ntawm tus kov txwv los yog ntawm kev thov Vajtswv uas yog uas Vajtswv yuav teb peb thiab yuav mloog peb thiab peb yuav tau txais yooj yim ntawm Vajtswv zoo li cas. Uas peb tau kawm los uas yeej qhia hais tias ua peb lub neej kom zoo, kho peb lub siab kom zoo, kom dawb huv ntawm tej hauj lwm uas peb ua ntawd, es peb thov Vajtswv peb thiaj yuav tau txais yooj yim. Qhov ob tuaj yog peb yuav tsum mloog Vajtswv lus ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, es Vajtswv yuav teb peb. Qhov peb tuaj peb yuav tau zam txim rau lwm tus, es Vajtswv thiaj li yuav teb peb los ntawm tej uas peb thov Vajtswv. Es peb cia siab rau tej Vajtswv txoj lus qhia peb, peb ntseeg hais tias Vajtswv yog tus ncaj ncees, Vajtswv hais li cas lawm Vajtswv yuav ua li ntawd rau peb. Yog hais tias peb tes hauj lwm yog thiab peb tes hauj lwm raws li Vajtswv tej lus qhia peb lawm, Vajtswv yuav teb peb xwb li. Es xav txhawb peb lub zog ntawm Vajtswv txoj lus hais tias kom peb muaj kev cia siab, muaj kev ntseeg rau hauv Vajtswv, es peb tsis txhob muaj lub neej lub siab uas xyem xyav los yog tsis muaj kev ntseeg, tsis muaj kev cia siab, tsis muaj kev zam txim, ces peb yuav tsis tau txais. Vim Vajtswv txoj lus qhov no yeej qhia meej meej li no rau peb tau paub los ntawm tej uas Vajtswv yuav teb peb zoo li cas, thiab tej uas Vajtswv ho tsis teb peb ne ho zoo li cas. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws thiab thov Vajtswv pab peb sawv daws los ntawm Vajtswv txoj lus uas peb tau sib cog kawm me ntsis dhau los no, kom peb yuav muaj kev nkag siab to taub meej thiab ntau tshaj qhov no ntxiv, kom tej uas peb ua thiaj li yuav vam meej thiab yuav tau txais koob hmoov los ntawm Vajtswv tiag tiag, kom peb sawv daws yuav pom Vajtswv lub hwj chim uas tshwm rau hauv koj thiab kuv peb lub neej, tshwm rau hauv pawg ntseeg. Es Vajtswv txoj lus ces kuv coj peb los kawm xaus li no xwb, es peb mam rov qab los sib cog kawm dua rau lwm zaj los yog mus rau lwm zaus los yav tom ntej ntxiv. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus uas peb tau sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau lub sij hawm no. Peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. tsis paub ntseeg Tswv Yexus, ua neej nyob nrug kev tsaus ntuj. Tag nrho lub neej muab coj rua dlaab ntxwg nyoog, tsis paub tas ib hnub twg yuav poob rua txuj kev puas ntsoog. Leej twg xav yog tug tso peb dlig, yog Tswv Yexus tuag txhij, peb tau txais Vaajtswv kev hlub. Tag nrho lub neej muab coj rua Tswv Yexus, 50 xyoo dlhau taag lug, peb txhua tug nyob kaab sab lug, muaj kev cab so rua yaam tom ntej. Vaajtswv coj peb lug nrug nwg sib raug zoo, yuav coj peb moog nyob sau lub ntuj ceeb tsheej. Peb ncu txug Vaajtswv kev txaj ntsig, yuav ncu moog taag ib txhis, cov ntseeg moog nyob thoob qaab ntuj, tau txais kev hlub 50 lub xyoo dlhau lug, peb moog lug ntseeg Yexus, naj nug nyob tos nwg rov lug. Peb ncu txug Vaajtswv kev txaj ntsig, yuav ncu moog taag ib txhis, cov ntseeg moog nyob thoob qaab ntuj, tau txais kev hlub 50 lub xyoo dlhau lug, peb moog lug ntseeg Yexus, naj nug nyob tos nwg rov lug. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.